Avance. Avance. Halte. Halte. Assis. Assis. Qui à côté de moi aujourd'hui? Un vieil aveugle à moitié louf. Mon père, revenu d'entre les morts pour être à côté de moi. Comme s'il n'était pas mort. Non, revenu d'entre les morts pas plus. Pour être à côté de moi, dans ce lieu étrange. Est-ce qu'il m'entend? Oui, il faut qu'il m'entende. Pour pouvoir répondre? Non, il ne répond pas. À côté de moi, pas plus. Ce bruit qu'on entend, c'est la mer. Je dis que ce bruit qu'on entend, c'est la mer. Nous sommes assis sur la grève. J'aime autant le dire parce que le bruit est si étrange. Ça ressemble si peu au bruit de la mer qu'à moins de voir ce que c'est, on ne saurait pas ce que c'est. Sabot! Sabot! Encore! Le dresser a marqué le pas. Le ferrer avec de l'acier et l'attacher dans la cour qu'il piétine du matin au soir. Un mammouth de 10 tonnes revenu d'entre les morts. Le ferrer avec de l'acier qu'il mette le monde en miettes. Écoute-moi ça. On dirait quoi? Bon. Maintenant, écoute la lumière. Ta chère lumière. Midi passé à peine et tout le rivage dans l'ombre déjà. Et la mer jusqu'à l'île. Tu n'as jamais voulu vivre de ce côté de la baie. Il te fallait le soleil sur la mer le soir quand tu allais nager. Tu as vu ce que ça donne. Mais moi, quand j'ai eu ton argent, j'ai traversé. Tu l'as su peut-être. On n'a jamais retrouvé ton corps, tu sais. Ça a tout bloqué. Pas un radis pendant des années. Soi-disant que tu nous avais peut-être tous plaqués, jusqu'à preuve du contraire, et te portais comme un charme au Pérou, par exemple. Ça a fait beaucoup de peine à maman. Là-dessus, je tiens le toit. Je ne peux pas m'en éloigner. Mais nager, ça non, plus jamais. La dernière fois, c'était avec toi. Juste au bord, pas plus. Aujourd'hui, elle est calme. Mais souvent, je l'entends là-haut chez moi, ou quand je me promène dans la campagne et commence à parler. Oh, juste assez haut pour ne plus l'entendre. Personne n'y fait attention. C'est-à-dire que je parle tout le temps à présent, tout le temps et partout. Une fois, je suis parti en Suisse pour ne plus l'entendre, la salope. Et là-bas, j'ai parlé sans m'arrêter tout le temps. Autrefois, je n'avais besoin de personne. Tout seul, ça allait. Des histoires, il y en avait une fameuse sur un vieux, Bolton qu'il s'appelait. Je ne l'ai jamais fini aucune.
jamais fini rien. Tout a toujours duré toujours. Bolton. Bolton. Là, devant le feu. Devant le feu, tous les volets. Non, rideaux. Tous les rideaux fermés. Et la lumière. Pas de lumière, que la lumière du feu. Assis là dans le... Non. Debout. Debout là, devant la cheminée, dans le noir, devant le feu, les bras sur le marbre, la tête sur les bras. Debout là, dans le noir, devant le feu, dans sa vieille robe de chambre écarlate. Et la maison silencieuse. Aucun bruit d'aucune sorte que le bruit du feu. Il attend. Debout là, dans sa vieille robe de chambre écarlate, qui pouvait s'enflammer à tout instant, comme lorsqu'il était petit. Non, là, c'était son pyjama. Debout là, dans le noir, devant le feu, aucune lumière que la lumière du feu, aucun bruit d'aucune sorte que le feu. Un vieillard, grande détresse, il attend. Soudain, on sonne. Il va à la fenêtre et regarde dehors entre les rideaux. Beau vieillard, un roc, nuit d'hiver très claire. De la neige partout, froid à pierre fendre, monde tout blanc, branche du cèdre ployant sous le poids. Et au moment où le bras se relève pour sonner une seconde fois, reconnaît Holloway. Oui, Holloway. Reconnaît Holloway. Descend ouvrir. Dehors. Le silence, pas un bruit. La chaîne du chien peut-être, ou une branche qui gêne, si on reste là à écouter. Monde tout blanc. Holloway, avec sa petite trousse noire. Pas un bruit. Froid à pierre fendre. Pleine lune, petite et blanche. Empreinte, en zigzag, des galoches de Holloway. Vega dans la lyre, vert vif. Dans la lyre. Vert vif. Conversation suivante, enfin sur le pas de la porte. Non, dans la pièce. Conversation suivante, retour dans la pièce. Holloway. Mon cher Bolton, il est déjà minuit passé. Si tu veux avoir l'obligeance, ne va pas plus loin. Bolton. Je t'en prie. Je t'en prie. Là, silence de mort. Pas un bruit que le feu du boulet uniquement. Il baisse. Holloway devant, qui essaie de se chauffer le cul. Bolton? Où est Bolton? Pas de lumière que le feu. Bolton à la fenêtre, dos au rideau. Il les écarte à bout de bras, regarde dehors. Monde tout blanc, même le clocher. Blanc jusqu'au coq, très rare. Maison silencieuse, pas un bruit que le feu, plus de flammes que des cendres. Que des cendres. Sa bouche glisse, sournoie, bruit affreux. Holloway devant, beau vieillard, 1m80, massif, jambes écartées, main dans le dos qui écarte les basques de son vieux McFarlane. Bolton à la fenêtre. Grande allure dans sa vieille robe de chambre écarlate. Dos au rideau. Il les tient écartés à bout de bras. Regarde dehors. Monde tout blanc. Grande détresse, pas un bruit que les cendres. Braise qui meurt. Ce bruit-là, ces lueurs. Holloway. Bolton. Bolton. Holloway. Deux vieillards. Grande détresse. Monde tout blanc, pas un bruit. Écoute-moi ça. Ferme les yeux. Écoute-moi ça. On dirait quoi? Une goutte
Une goutte. Encore. Non. Père. Des histoires, des années d'histoire. Tout seul, ça allait, puis le besoin soudain d'un autre à côté de moi. N'importe qui, un étranger à qui parler. Imaginez qu'il m'entend, des années de ça. Puis maintenant, d'un autre qui m'aurait connu autrefois. N'importe qui à côté de moi. Imaginez qu'il m'entend, ce que je suis devenu. Pas ça non plus. Pas là non plus. Essayez encore. Monde tout blanc, pas un bruit. Holloway. Holloway dit qu'il s'en va. Va pas traînailler toute la nuit devant un feu mort, foutre non, ça le dépasse. Appeler quelqu'un, un vieil ami, le faire venir dans la neige et le noir. Un vieil ami d'urgence. La trousse surtout, surtout ne pas oublier la trousse. Puis, pas un mot, pas d'explication, pas de chauffage, pas d'éclairage. Bolton, je t'en prie, je t'en prie. Holloway, pas le moindre verre. Pas le moindre accueil. Transi jusqu'à la moelle, a attrapé la crève. Ça le dépasse. Drôle demeure, un vieil ami. Dit qu'il s'en va, bouge pas, pas un bruit. Feu qui meurt, rayon de lune. Tout ça d'un macabre. Maudit Dieu d'être venu, pas ça non plus. Feu mort, froid à cœur fendre, grande détresse. Monde tout blanc, pas un bruit. Pas ça non plus.